Kardom, neli men Babu Kro, neli Chinthong constituency, Kuluripi PS pen. Neli jasemet labangso video kesemar nangkok alamthe abang lapu henlo. Patumi Hajong Rustom Asar lo, jalo Sar Tuliram Ronghang alangli Amreng constituency along dam pen hadak BJP mass joining program along alangli chetongdunlo. Labangso chetong, labangso amei along itum asar J I Kathar aphan direct alangli alangtum aprogram alam akam chethan thek-o stage kardu pen direct Kathar sar aphan kejong, Sixth Schedule ke kam ave lapen ladak Karbi Anglong along ke bang akhei atum ta lo joklong pu heusi alangli pen aning jipon. Lasi alangli labangso alam ningjeji ako alangli munthi dam nangji pulo, alangli ke inut council along anghoi kedo. Lasi opposition atum aphan kipu nangji pusitame alang angdeng do. Alangli ke inut just ta lead ponvoi abangphu lo. Lead ponvoi abangphu aphan pulo tangte kejongdun atum ta dopo, kepekengdun atum ta dopo, abe kedun atum ta dopo. Puvoiphit sitame nangli stage angsong karlu pen direct Kathar sar aphan amen humlok abangke nangli chokche-olo. Athe lang nang, nangli hu along non kelut abangke nangli ke Karbi Anglong aphan padevelopji pulo tangte department aphan anpar company aphansi nangli ke pathe ason mandetlo. Lasi labangso company aphan nangtum longle kepek, nangtum lang pame kapensi pek nangji. Athe purthimi akemang pu nangtum longle kepek abangke idon pen chiri kep kep. Tame nangtum halo company aphan ma nangtum abangke suri suri abihasi nangtum longle kepek. Lasi neli ahin pen nangkarjudun abangke lalo. Hala Ambani, Adani lapen bang akhei a-Ramdev tangho kapupine aphan nangtum longle asuri suri ke abihas kepek, labangso akepek along Karbi Anglong arat atum jasemet ke Karbi akhei atum nangpipudundedet nang putong ba nangli klem aling ta netum nangpipudundedet nang putong nangli chiri kep kep apata nangkaron ikma. Lata neli nangarju nangkokpo lapen nangtum ahoklo labangso ne purthimi kemang pu abang amen pen abangke nangtum keklem kedam mesenlo. Sitame asapsop elong long ning kelele dam do. Athe nangtum ahok si klemji pulote purthimi akemang lake nangtum jasemet ke ahoi kedo atum aphansi nangtum heri dam nangji, nanglitum humri dam nangji. Jeneba nanglitum Chinthong ason ta, Umtili along ason, te Umlafer along ason, Rupai ason, Langerdang ason, ason thakthaksi Amreng nata me, Paveng nata me nangtum ahoi kedo atum aphansi nangtum humri dam nangji, hadaksi nangtum labangso asai deng dam nangji. Athe jasemet ke ilitum Karbi Anglong along non longle alam ke kedo ke along tin ta dolo, ahavar tin ta dolo, puvoiphit tame non abangke jasemet ke nangtum border alongsi nangtum protect dam nangji, border alongsi nangtum humri dam nangji. Nangtum patta kepi amen pen PCRC aphan kasorsa, pini CM interaction amen pen CM, APHLC aphan kasorsa, kopine a BJP mass joining program amen pen nangtum Kathar sir aphan kasorsa, la kachesorsa pen lok nangtum inghok kalele. Nangtum aphan netum nanglang anbomlo, public atum pen danglok netum FSLC along klembangphu atum aphan sitame nanglangbomlo. Nangli ningkan 15 BJP pehai, BJP paroling pen a-development akethenei kevan ke nangli ke kasorsa nalo, kasorsa abang te nangli ninghok sitame kom ke. Opposition mate APHLC aphan kasorsa ke nangli ke microphone kehum along si kenanglo, microphone kehum tangte nangli ke APHLC aphan mate Sar J I Kathar aphan nangli kasorsa ke kapangchenglo. Lasi kesorsa pen lok kechokche apot non kevang kelang abang ke nangli patta kepi punoi jat asai along sitame nangli chelang pame kani. Central government pen nangkepi asai punoi, state government pen nangkepi asai punoi ba di company nangkeloji government along sitame nanglitum hadak pen nangpilo tema, hadak pen nangpelelo tema, o office tame nangtum batai pharo munthi pen le nangtum ajat asai le dengji sita deng nangji. Athe pirthe ke kethenei ke longle henlo, longle jongsi avelo pulote nangli neli kadokave ilitum sungraprapji. La-ansi neli ahin pen lamthe kangton-iklo.